Numbers bung 8. Khonvakte koihna. Huan Toupan Mosi a houpih a, Aron houpih inla, a kiangah, Khonvak na det chiangin khonvak sagihten thau khonvak koihna malam a tanvak ding uh ahi, chiin. Aronin huchibangin a hih a, Toupan Mosi thu a piak bangin khonvak koihna malam ah khonvakte a de hi. Hiai khonvak koihna ahihleh dangka eng a sekthoh chi ahi a, a mungbul akipan a pak tan a sekthoh ahi. A lim Toupan Mosi a etsang bang geihin a khonvak koihna bawl ahi. Levite siansakna leh latna. Toupan Mosi a houpih a, Levite Israel suante laka pan hihtuam inla, hihsiangthou in. Amaute hihsiangthou dingin hichibangin na hih ding ahi. A tung uah sawpsianna tui sung inla, a pumpi tengteng uh metsak inla, a puante uh sawpsak inla, kihihsiangthou sak in. Bawngtal tuai khat tangbuang thillat thau toh hel, tangbuang nel mahmah toh lasak inla, khelh thoihna dingin bawngtal tuai khat dang leng na kaisak ding ahi. Levite kihoupihna biakbuk bul ah pi inla, Israel suan om tengteng kigawmkhawm sak vek in. Levite Toupa kiangah na lan dia, Israel suanten Levite tungah a khut uh a nga ding uhi. Huchiin Aronin Levite Toupa na a sep theihna ding un Israel suante minin vei thillat Toupa kiangah a lan ding. Leviten bawngtal lutung ah a khut uh a nga ding ua, Levite adia kilemna bawlna dingin khat, khelh thoihna dingin khat, a khat pen halmang thillat dingin Toupa kiangah a lan ding ahi. Levite Aron leh a tapate ma ah na omsak dia, Toupa adingin vei thillat dingin na lan ding ahi. Huchibangin Israel suante laka pan Levite na hihtuam dia, huchiin Levite kei a ahi ding uh. Huai khitin Levite kihoupihna biakbuk na sem dingin a lut ding ua, nang amaute na hihsiangthou ding, vei thillat dingin na lan ding ahi. Israel suante laka pan kei adia tuam dia seh ahi ngal ua, sul hong tengteng Israel suante ta masapen tengtangin kei adingin ka neita hi. Israel suante laka ta masapente mihing toh ganta toh kei a ahi him uhi. Aigupta gama ta masapente ka sihsak laiin kei a tuam dia ka sehsa ahi. Huchiin Israel suante laka ta masapen tangin Levite ka nei khinta ahi. Huchiin Israel suante tanga kihoupihna biakbuk a na sem ding leh Israel suanten mun siangthou a a hon naih ua leng Israel suante laka hi a len louhna dia lametna bawl dia lemna bawl dingin Israel suante laka pan i Levite Aron leh a tapate ka pia ahi, a chi hi. Huchibangin Mosi, Aron leh Israel suan omkhawm tengtengin Levite tungah a hihta uhi. Levite tungtang thu a Toupan Mosi thu a piak tengteng bangin a tung uah Israel suanten a hih uhi. Huchiin Levite siansak ahi ua, a puante uh a sawp ua, Aronin Toupa ma ah vei thillat dingin a lan hi. Amau hihsiangthouna dingin Aronin kilemna a bawlsak hi. Huai zohin Levite Aron leh a tapate nuai a a nasep uh sem dingin kihoupihna biakbuk sungah a lut uhi. Levite tungtang thu a Toupan Mosi thu a piak bangin a tung uah a hihta hi. Toupan Mosi a houpih a, Levi tantuam hiaite ahi. Kum 25 chiang tunglamin kihoupihna biakbuk a nasep a sem ding uh. Kum 50 a upaten a nasep uh a khawlsan ding ua, na a sem nawn kei ding uh. Himahleh khawmpite biakbuk kep thu ah a unaute uh a huh zel ding ua, nasep zaw a sem nawn kei ding uh. Hichibangin Levite nasep na gelsak ding ahi, a chi hi.